Kangen bener ini gua sama emak gua di kampung. Gimana ya kabarnya emak gua? Mudah-mudahan dia sehat selalu, rezekinya lancar. Amin ya Allah. Ya Allah, ngerantau 2 tahun di kota, susah bener nyari kerja. Pinjem duit kemana lagi ini gua? Ah, pokoknya tekad gua udah bulat. Gua mau pulang kampung ke Garut. Apaan gua di sini di Jakarta? Jadi sampah masyarakat gua. Kerjaan nggak dapet-dapet, utang makin banyak aja. Nggak betah gua hidup di Jakarta, nggak betah. Kudu punya mental yang kuat, modal kuat. Gua mau pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa, Le? Buru-buru nih sih gua. Gua masuk ya. Gua ngomong penting sama lu. Urusan penting apaan sih, Le? Udah duduk dulu. Jadi begini sih. Lu ada duit nggak sekarang? Buat apaan lu, Le? Tiba-tiba minjem duit lu. Lu tahu sendiri kan, gua di sini nggak dapet kerja. Gua mau pulang aja ke rumah. Mau jadi petani gua di sono. Oh, pulang kampung. Mau minjem duit berapa lu? Cepet aja dah sih. Gua kan kalau buat makan mah ada emak gua sih di sono. Lah, emang cukup cepet? Ya, dicukup-cukupin dah. Gua ambil dulu, Le. Ini udah pakai nih, cukup-cukupin dah tuh. Berapa ini? Udah pakai aja. Oh, 200 ini. Udah pakai, udah tenang aja. Lu kan mau pulang kampung, takutnya ntar lu nggak nyampe ke kampung lu. Udah pakai aja tuh lebihnya. Terima kasih buat gua nih ya bantuannya. Gua akan inget sama lu. Suatu saat nanti gua akan sukses. Ya, terima kasih ya. Ya udah, hati-hati ya. Siap. Jangan lupa salam sama emak di kampung. Ya. Anterin saya bang ke terminal Poris. Emang mau kemana bang ini? Udah bawa beronjongan gede banget. Mau pulang kampung bang. Mau pulang kampung kemana ini bang? Udah sini nih, ini saya bawain sini. Berat nih siang. Bukannya udah nggak boleh pulang kampung ya bang sama pemerintah? Ya bang, emang kita di sini diurusin pemerintah. Emang pemerintah tahu keadaan kita di sini. Pemerintah emang tahu gua setiap hari makan ikan gesek. Iya juga sih, bener juga kata lu bang. Udah ayo, gocap sampai terminal Poris yuk. Mahal amat bang. Ilah, udah yuk. 30 aja jangan. Masker, pakai masker, masker. Takut ada raja doang ntar. Poris bang, pulangnya ke Garut. Oh, ke Garut. Saya mana bang kenalan? Apaan? Tukang tiket. Oh iya, kebetulan gua pulang beli. Udah antar saya aja kak. Iya bang ya. Murah kan ya? Udah tuh ntar tiketnya sama dia tuh. Ya. Tapi ini belum bayar bang. Udah ntar sekalian aja ke situ, sama aja. Satu agensi gua. Soalnya gua mau mangkal lagi nih. Udah langsung aja ke situ. Ya, siap. Ya, tank nih. Oh iya. Ya. Udah bang, duduk dulu sini bang. Emang mau kemana bang? Cirebon apa Brebes? Mau ke Garut bang gua. Garut. Biasanya kalau normal mah pego bang. Ini karena pandemi ya. Jadi 2,5 dah. Sama sekalian tadi tuh ojek temen gue belum bayar kan? Mahal amat bang. Ya mau gimana lagi bang, pandemi. Daripada susah nyari transportasi. Adanya lempeng banget lagi bang nih. 200.000. Gimana ini bang? Masa 200 doang bang? Ya ilah. Gimana ya? Saya pengen banget pulang kampung bang. Tolongin buat ini mau bang. Iyalah 200. Gimana ya? Ya udah dah. Ada nih. Ini bang. Oh iya bang, terminalnya di mana ya? Lurus aja ntar belok kanan. Udah itu udah terminal. Oh iya. Iya. Makasih ya bang. Iya sama-sama. Hati-hati ya. Ya. Lah, bocah cepet. Lah, yaudah nih. Ya Allah, kenapa berat amat cobaannya? Padahal gue cuma mau mudik doang, ketemu orang tua. Ya Allah, kenapa sih orang pada jahat-jahat banget sama gue? Padahal kan gue kagak pernah usil sama dia. Aduh, Mak, maafin tuh gue Mak ya, kagak bisa pulang lagi nih tahun ini.